saudara. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Datanglah dan berkata, Tuhan berkuasa, setiap hati bersaya. Pujian yang terbaik, Naikkan pujian, pelengkap iman.
Amin. Marede Mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia. Amen tabereng maiduk ni hapor seauni jalana paujuk kosa, ima Yesus nama nauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap naihian, sodie tongi hailaun, gabe hudul disiamun ni habangsa ni debata, paingot-ingot hamu ma ibana, napataot-taon paraloan si songoni dopak ibana sian akka si pardosa, asa unang marnaloja hamu, unang maddate toddimuna, haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham di hami halak nagaleon, di idahodo nagogodo musunami, saitalu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangido hami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede Mahita. Yesus
Jadi dia rahon Yesus mana 10 duai jala di dokma tu nasida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak ni jolmaisa sudena natar surat di akka buku ni panurirang ai pasahatom ma ibana tu akka parbegu gabe isahanna leaanna jala tijuron nama ibana dungi mulak mangolu ma ibana diari patoluhon alai dang dia tu sinasida agia otik siani nabunido hatai sian roha nasida dang diboto nasida nahina tahun nai dungi dipasang akka situa ni malimi dohot akka parise marapot godang didok nasida aha mabahenota ai laddo tadda dibahen halaki molo ita pasobbu ibana porsea mahalak saluhutna tu ibana gabi Roma halak rom mangarapas tanota dohot bangsota alai hehe masada sian nasida i masih kayapas situa ni malim dinasa tauni didok matu nasida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna denggana domate sahalak humokop natoropi unang laho mago sadok bangsoi alai dang sian rohana sadiri di hatahoni ala situa ni malim ibana dinasa tauni ubahen na disurirakon nanaing mate ma Yesus humokop bangsoi alai tahe dadaholan laho makokop bangsoi alai naing papungon na akka anak ni debata akka namar serak dope laho pasadahon asa olat ni sadari martutup manasida laho mamusa ibana alai didok nasida unang ma dipestai sotunggutur natoropi marede mahita. Arinari asa dapot pesta paskai sahat ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus sian namate jadi di Paulina sida ma di si panganon ujuan di ibana si Marta do na makobasi si Lazarus masada dongan na mangat di si gabe dibuat si Maria masahati miak nardus na arga na somar saur dimiahi mapak ni Yesus obu nama dibahen mangalapu jadi digohi uap ni miyaki ma bagasi jadi sada sian akasi seanna si Judas Iskariot nanaing maceheon ibana madok boasa sogina dismiak na argai arga 300 supang bahen si lehon-lehon nian di akana pogos alai dada na pogos sinarihon na ubahen na nidok ibana songoni panak kodo ibana tahe diusung do asiasi ni halak aitu ibana do dipasahat puroi dunginin na Yesus ma pasobbu ma ibana ai di parade do ihiratu ari hata tanopi ai totong do adong na pogos di tonga-tonga muna jala asal ma olo hamu tarpatongok kamu do na denggan tunasida alayang gua udang manotong di hamuna itap natar bahesa do naniulanai nama joloani do ibana mamiahi pamatakku songod di nama nanom situtu do hatakot tuhamu manang di dia dilihat portibion di jamitahon muse barita naulion hatahonon nado nang binahen nai gabe baritana dungi torang niari nai di bege halak na torop narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem jadi dibuat nasida ma akka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majau-jauhon hosianna pinasunasu ma naro marhite goarni Tuhani
raja ni Israel. Dungi dapot Yesus mahalode sada, ima dihuduli hobar tunatar surat. Unako mabiar ale borusion, idama rajam donaro marsihudul di anak ni halode. Jala halak parise dohot deba nasian natoropi madok tuibana. Orayat tongak kasisean mi guru. Alainin nama mangalusi, hudok madihamu, aut mauhum nasida, majau-jau ma akabatu. Alai dibongoti si bolisido si Judas namargoar Iskariot, sahalak sian na 12. Gabelaho ma ibana martup-tup dohot akka situa ni malim, rapon akka panungganay. Manang dia dalan na pasahaton ibana tunasida. Jadi sian lasni rohanasida, marpa dan manasida mangalehon hepeng tu ibana. Dioloi si Judas mai. Jadi dilului matiki na une pasahaton ibana sosian pamotoan ni natoropi maredde mahita. Parhobasan parjolo ni pesta paskai didapoton sisean nama Yesus akanin nama tu dia mapatureon nami di ho panganon paskai di pangido roham gabe di dogma lau mahamu tuhutai manopot sianu dok kamu matu ibana to nani gurui nadapok ne matikiku di homa au sorang lahu mangan paskai rap dohot siseaku. Jadi saut ma disuruh ibana siseanna 2 halak jala di dok matu nasida. Mololau hamu tuhuta pajupang mahamu disi dohot sada halak na mangusung aek sahudon ibana ma ihutok kamu. Tu ibana ma dok kamu di dia do bilut inganan asa disihu pangat kami paskai. Jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pargijang sada nalabas natipak hinebangan disima paturehamu dihita. Jadi borhat masih seanna dibongoti mahutai. Jadi jupang nasida matutu songon nani doknai gabe di pature ma paskai. Asadung botari Roma Yesus dohot na 12 jadi dinamangani nasida. Hehema Yesus sian namangani. Di tanggal maulosna dibuat mabasahan ditapolhon tu ibana. Diusehon maaik tu sabong. Dungi diriburi mapat ni akasi seanna. Diapusi madohot basahanna na tinapolhon nai. Dungi sahat maibana tu si Simon Petrus. Jadi tidokima madok ibana. Tungho ma ale Tuhan mamuri patu dungi nina Yesus ma mangalusi ibana dang dia tu siho pabahenaku natuho anggonuaing musepe boto omui dungi didok si Petrus matu ibana matua tanoon dang buriom mu patu dungi nina Yesus ma mangalusi ibana molo sohu buriokku ho dang partohap podiau. Dunginin na si Simon Petrus ma ale Tuhan unang maholap patu dohok matangan dohot ulukku gabe didok Yesus matu ibana halak naung maridii dang iko beburion ay nung ngasude ibana ias naung ias doang go hamu alay dang luhut hamu ay ditadda do si pasahat ibana ubain na didok
dang saluhut tamu ias. Asadung diburi Yesus pat nasida dipake mamu seulosna huddul maibana didok matu nasida. Ai dia tusi hamu do pabahenaki tuhamu digor hamu do au guru doho Tuhan. Jadi turedo padokmu disi ai ido au tutu. Asa molo au Tuhan jala guru muna mamuri pak muna tamama nang hamu marsiburian pat. Ai sitiruot do hulehot tuhamu. Asa dibahe kamu songon nang hubaheni tuhamu. Na tutusi tutudo na hudokot tuhamu. Dang ubalga anak somang sian idukna. Dang sumurung suruan sian na marsuru ibana. Molo diboto hamui martua mahamu mangula hosa marede mahita. Jadi dinamangani nasida dihidak Yesus maroti dipasu-pasu ma diponggoli majala diparlehon matu akka siseanna huhut ma didok jalohamu pangak kamu dagiku doon dungi dihidat ma panginumani didok ma mauliate dilehon matu nasida huhut ma didok sude hamu manginum siani ai mudar hudoon mudar parpadanani nani usehon humokop torop bahen hasesani dosa alai hudok matu hamu nasotu pabe inumokku olat nion sian parbue ni hau angguri sahat rodi arisogot disima inumokku nai baru rap dohot tamu di harajaon ni damang. Jadi dung diet dehon nasida edde puji-pujiani ruar manasida tu dolok cetun disima di dok Yesus tu nasida. Saluhut do hamu naing targasip midaau di nasabor nginon. Ay natar surat do lebutakku ma parmahani gabi marserak ma biru-biru nasapunguani. Alaini nasi Petrus ma mangalusi bana. Agia sude nasida targasip midaho anggoau nasotu patargasip. Alaina Yesus mamadok ibana. Oh Simon, Simon, nunga dipangido si bolis naing segeon na hamu songon dahanon. Alai audo manangya koko, unang mitop hapor siaon mi. Jadi dung mulak sogot roham, pargogoi marohani akka haha anggim. Alaini nasi Petrus mamadok ibana. Tuhan, nahobas doa madongani hotu hurungan nang tuhamate ape alaini na Yesus ma hudok matu ho Petrus dang martahuak dope manuk sabor nginon sojolo toluhali so ada honommu na so tinadam au imasahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naopiopsa marede mahita. No
Mare de mahita. Totong dope hami madok mauliate tuho ale Tuhan debata amanami. Nama ngalehon asini roham. Nama masu hami saluhutna. Napa taruh hami sian bagas nami be sahat tu bagas jorom nabadiaon. Boy hami Tuhan marpungu di bagasan lasni rohan nang hahi pason nani lehonmu tu hami. Alanido Tuhan dinalahu makamulia tehon saluhutnai di bagasan parsobaon nami di bornginon imana pinatupani huriam ibadah pasyon na parjolo nungahu parade hami berohan ang pikiran nami ale Tuhan lahu mangulahon parsobaon nami tuho mangingot di asini rohami marhite ibadah nami di bagasan partikianon atong homana jongjong jalan namian di tonga-tonga nami di bagasan Kristus Yesus martania kami tuho amin. Horas ma dihita saluhuna manginang ya muliate ma tuhita saluhutna nang mangalehon tikita nang mangalehon rohatta laho marsaur dohot hatani debata ima di ibadah pasyon na parjolo di tonga-tonga ni huriatta HKBP Tanjung Priuk Timuron muliate ma dihita saluhutna amanginang songoninang dipunguan kur nang rade laho patu begehon aka ede puji-pujian tukur gabungan songoninang tu punguan inahanna nongronakin sian mulai jamonom sore ate akainang muliate ma di semangat munai alai batotong matong nang peholan jadwal parediota di Bornginon mersugut ketak mahitaro dohot di pasyon na patuluhon di hari Jumat sa taihuton saluhutna ibadah pasyota sian na parjulo sahat tu na patuluhon jala muliate ma tado tutu hatta bui hita patu pahonon mulo di partikian akan nong salpu ala masa pandemi Covid dope di acara minggu tado tapatu pasomal nate dung sidung marjamita dungi disima taulahon ibadah pasyon alanido patuk do hita marlas ni roha saunari bui di sada partikian tato tuhon mangulahon ibadat tahun alanido kamanginang dinalaho tumangihon hatani debata hita sa taparade marohan ang pikiratta ima natar surat di 2 Korin 12 mamuka maisian ayat pitu sahatu ayat 10 2 Korin 12 ayat pitu sahat rodi ayat 10 hujahau madihita takasma tapayutihut di bagasar rohatta songonom madidok jala asa unang huhagijakon aka pangukapon na sumurung na tuau hona basir-basir doau di sibuku ima suruan ni sibolis nama mukpuki au asa unang hupatibo diriku tolu hali dohu pangido siat Tuhani asa sumuru ti sianau gabe didokibana tuau tuk maasini rohakku diho ai dihagaleo dosun timbul hagogoon asa tagonamma hupuji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku
asa songgop tuau hagogoni Kristus. Dibaheni sonang dohu hilala di bagasan aka hagaleon, pangaleaion, hasosahan, pangalileon, dohot hagogoton alani Kristus, aiju pagaleau, disidoau margogo. Ujahau manang di hata Indonesia, didok. Dan supaya aku jangan meninggikan diri karena penyataan-penyataan yang luar biasa itu, maka aku diberi suatu duri di dalam dagingku, yaitu seorang utusan iblis untuk menggocoh aku, supaya aku jangan meninggikan diri. Tentang hal itu aku sudah 3 kali berseru kepada Tuhan, supaya utusan iblis itu mundur daripadaku. Tetapi jawab Tuhan kepadaku, cukuplah kasih karuniaku bagimu, sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Sebab itu terlebih suka aku bermegah atas kelemahanku, supaya kuasa Kristus turun menaungi aku. Karena itu aku senang dan rela di dalam kelemahan, di dalam siksaan, di dalam kesukaran, di dalam penganiayaan dan kesesakan oleh karena Kristus. Sebab jika aku lemah, maka aku kuat. Itak nido sahatna. Hurian itu hatta namanginang nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Boasa tutu ikon tapatupa manang di patupa huriatta ganup tahun ima acara passion. Apakah yang menjadi tujuan kita? Mengapa kita harus mengadakan ibadah passion sebelum menjelang memperingati hari kematian Kristus, sebelum memperingati hari kebangkitan atau hari Paskah? Apakah yang menjadi tujuan dari ibadah passion kita? Songonang taboto, atau seperti yang kita tahu bahwa saat ini Kristus sudah tidak lagi menderita. Nunga sidung besude ulaonna di tonga-tonga ni portibion. Nunga ditaluhon ibana be saluhutna akadosa. Nunga ditaluhot be hamatean. Nunga dihamonakon ibana be saluhutna akanadong di portibion. Jalan nunga manaik ibana tu surgo. Nunga hudul di siamu ni debata ama. Dan dia adalah Tuhan yang berkuasa dan yang penuh dengan kemuliaan. Lalu apa tujuan kita mengenang atau mengingat kembali masa-masa kesengsaraan Yesus di kayu salib pada saat ini? Alania hadotutu alusna kamanginang asa totok kita marningot dia sini rohani debata. Asa totok kita marningot di balga nang diholong di rohani debata. Naung tapakilalahon di tonga-tonga ni ngolutta. Dungi pertanggiangan passion ini adalah sebagai kesempatan bagi kita atau sebagai momentum bagi kita dinalaho mengenang manang dinalaho mernida penderita atta akka parukilota akka pergumulatta akka hagaleota akka hahurangatta melihat akka pangulaota nasotama mangingot akka pangalosiota di hatani debata
Inilah saatnya kita manadda dirita, mangida dirita, dihagaleotta, na adong dihita, nang dihahurangata, na adong di tonga-tonga ningolutta, songon halak na porsea hita. Alanido akamang inang diturpuk naung tajahan akaning ima Apostel Paulus sebagai pemberita Injil atau sebagai rasul Tuhan yang dipanggil dan diutus oleh Tuhan, ternyata juga mempunyai kelemahan, ternyata juga mempunyai hagaleon, ternyata juga mempunyai penderitaan, mempunyai parukilon di tonga-tonga ningoluna. Terberita dorupani didok di bana adong sahidna soboi malum alai dang mabahen ibanai gabe dang marbarita nauli. Alai totong do dipangido ibana didok nakaning di ayat walui toluha lidohu pangido siat Tuhani asa sumuruti sianau ima hagaleonna sahidnai manang di bahasana didok nakaning basir-basir di sibuku duri dalam daging ima sahidna alai didok debata tuk maasini rohakku diho ai di hagaleo dosun tibul hagogoon ido didok debata alusna di hagaleon alani aka manginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hita pena porsea totu meragam do hagaleon meragam do hahurangan meragam do akka pangalausion na taulaho di tonga-tonga ningolutta songon na porsea hita boy do hagaleoni ro sian akka parsahiton na mungkin songgop tu pamatangta adong sahit di pamatangta ima hagaleon na adong di dagingta na mungkin na boy mabahek kita gabe madele na mungkin na boy mabahek kita gabe hurang pos ni rohatta tu debata manang boy do tutu hagaleoni ro siat tonga-tonga ni keluargata manang sian poparata dohot sian akalan na asing na mungkin boy gabe manegai guarta gabe mabahek kita gabe marsak na mabahek kita gabe madele tuadopan ni debata jalaboy do tutu hagaleon manang hahurangan tadok maju hagaleon adong di tonga-tonga ningolutta uju so ditangihon manang so dioloi debata do PAK tangiang nang elek-elekta Tuhan belum mengabulkan apa yang kita minta, apa yang kita inginkan sehingga membuat kita merasa minder, sehingga membuat kita merasa menjadi tidak layak, sehingga membuat kita merasa tidak berharga oleh karena permohonan kita belum terjawab. Olodo hagaleon nasi songoni na masa di tonga-tonga ningolutta. Alai sada na perlu taingot aka manginang di hagaleot tai di hahurangat tai totong do arga hita diadopan ni debata. Kita tetap berharga di hadapan Tuhan. Ido nanaeng si pasahaton nanang tuhita di bagasan partikianon. Alani ido pertangiangan pasyonon manogu-nogu hita asa mangida hita disilang di Kristus. Silang sebagai cermin bagi kita. Na adong do HP hagaleotta. Na adong do HP hahurangatta. Na adong do HP akka parukilotta. Na adong do HP akka hamaulon na taadopi di tonga-tonga ningolutta. Alani ido molo passion, masa-masa passion dang holan mengajak kita on amang inang laho marningot mengingat atau mengenang kembali masa-masa sengsara Yesus. Dungi tai ngok ma lalu kita merasa sedih bahkan sampai menangis atau mengeluarkan air mata
dang holas sahat disi. Tetapi masa-masa passion itu adalah mengajak untuk melihat juga salib kita, penderitaan kita juga, mengajak kita untuk melihat hahurangata, mengajak kita untuk melihat hagaleotta di tonga-tonga ni parnguluatta. Alai tungpe borat meragam akan natado piaka manginang silang nata tuhuk tentu berbeda-beda ya, bermacam-macam yang kita hadapi di tonga-tonga ni ngolutta. Totong matartatiru songon si Paulus na totong marpos ni roha tu debata songon dibagas turpukon totong do ibana porsea ubahe di dok ibana di hagaleonai do ibana gabe margogo ala di hagaleonido menjadi nyata kasih Allah songon na porsea hita totu tarajumi do akamanginang segala persoalan manang pergumulan manang silang nata tuhuk nuaing di tonga-tonga ni nguluta itu akan semakin mendewasakan iman kita. Laho patakon hapor syauta sian akka si taono na idu hita gabe margogo hita gabe lam marpos ni roha hita di Tuhani gabe lam totok kita mangalehon nasa dirita tutuhata alanido minggu passion manang masa-masa passion di bagasan partikionon paingoto tuhita di hagaleota di hahurangata totongdo didongani debatahita disada Korin 10 ayat 10 tolu didok haposad do debata dang luason na hamu ujunan setolap gogomu mulo diujuni pehita leonon na do tuhita hapateanna laos boy mahita menghadapi akka persoalan na masa di tonga-tonga ni ngoluta alanido seberat apapun salib kita, seberat apapun pergumulan kita, seberat apapun parukilon di tonga-tonga ni ngoluta molo halak na porsea akan tetap berjuang, akan tetap bertahan di dalam iman dan pengharapannya kepada Tuhan, manahan sahat roh di ujungna. Amin martang yang mahita. Mulia tema Tuhan dihatam naung marsaringar di tonga-tonga nami di bagasan Bornginon ima di ibadah passion na parjolo na di patupani huriam di bagasan Partikianon. Ido tutuale Tuhan napaingotok kami doi di asini roham, napaingotok kami doi di balgani holongmu, na totong humokop kami ubahen mateho di hau pinar silang, gabe malua hami sian dosa, gabe taruli hami Tuhan di hasesani dosa, nang gabe akka ianakommu hami Tuhan. Alanido Tuhan totong mapargogoi hami dinalaho makaporsiai ho molotungpe borat akka sitaonon nami godang manang borat silang nahutuhuk kami di tonga-tonga ni parngoluan nami alai totong do hami marpos ni roha tuho Tuhan hodo Tuhan na mangalehon gugu tu hami ganup na porsea tuho hodo ale Tuhan na mangalehon dalan tu akka sude akka persoalan na huadupi hami di tonga-tonga ni ngulu nami pos do roha nami di ho Tuhan holan asini rohamido nama dongani hami holan asini rohamido natuk palua hok kami natuk mapargogoi hon hami di hagaleon nami nang di hahurangan nami pe Tuhan nang songoni tutuale Tuhan di pangalosion nami di akka pardosaon nami marhite minggu pasyonon asalam hurajumi hami masini rohami asalam husadari hami matutu Tuhan nagodang dohami mangulahod dosa di tonga-tonga ning ngulu nami alani asiroham tuhami Tuhan di bagasan uduk nang serep ni roha rohami mangido tuho asa totong pargogoi hami
asa rohami Tuhan, mampu hami Tuhan, pasahaton nasa diri nami, nang rohami Tuhan, paubahon rohanami tuho Tuhan, asa unang marisuang tahe saluhut na akka hatam, nang hutangi hok kami, nang marhite akka puji-pujian nami nang upasahat tami tuho. Alay asa marparbue jala marurat may tutuali Tuhan, gabe boy mahami mangulahon na ho Bartolomo ni Roham, gabe totong mahami mangulu di bagas asi ni Roham na pinasahat mo tuhami ganuk marsada-sada. Di saluhut na di godang ni pasupasum na hupakilalaw kami Tuhan, moliate hupasahat na sa rohanami, totok kami mangido tuho. Pasu-pasu nang saluhut na ruas ni Huriam ale Tuhan, mulai sian sikola minggu, remaja na poso bulung, ama, ina, lansia nang saluhut na tahe Tuhan, ruas ni Huriam HKBP Tanjung Priuk Timuron, manang di dia pemaringanan. Pasu-pasu mahami saluhut na ale Tuhan, pasu-pasu nang saluhut na aka nakarejo lehon, karejo tu akan naso madapot karejo dope ale Tuhan. Pasu-pasu nang saluhutna keluarga di tonga-tonga ni Huriam. Pasu-pasu nang saluhutna ale Tuhan, program doho rencana ni Huriam, nanaeng patupaon nami, nanaeng sidalanon nami tuari nanaeng roon, asa anggiat saluhutna Tuhan, mardalan ho Bartolomo ni Roham, asima roham dihami Tuhan, dongani mahami, pasu-pasu hami saluhutna. Di bagasan Kristus Yesus, si palua jala si hokop pame, martangia kami tuho. Amen. Marede mahita, huhut ma tapasahat peleata. Peliata ale de batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus
Hupasatami masian nani lehon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar haseak kami peleanon pati bulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Rak madok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banu Agicang. Sai pinarbadia maguar. Sai Roma harajaun. Sai saut malomoni roham di Banu Atongaon songon na di Banu Agicang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapare. Se sama dosa nami songo panesanami. Dosa ni dongan amar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodona puna harajaon. Dohot agugon, roh dia sahapon saliling na. Asini rohani tu hata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ni toddi parbadia mana madongani hita saluhutna. Amin. Shalom horas madihita asaluhutna. Horas.